Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 1. Cyflwyno E. Mae E yn un o'r rhifau pwysig yn mathemateg. Mewn fideo blaenorol, gwelwyd bod fx sy'n haflu 2 i'r pŵer x yn golygu bod f dash x, sef y deilliad, f wedi differu, yn rhoi ni 0.693 lluosi 2 i'r pŵer x. Felly 2 i'r pŵer x yn yr ateb lluosi y rhif. A roeddwn yn gallu cyfiawnhau hyn gyda algebra. Nodwyd mai 0.693 oedd graddiant y gromlin, sef hon, ar y pwynt lle oedd x yn hawlu 0, neu yn gyfatebol mae gwerth f dashed yn 0 yw hyn. Efallai wnaethoch chi ddarganfod yn y gwaith estynedig ar ddiwedd yr fideo bod fx yn haflu 1.5 i'r pŵer x yn golygu bod differiad neu deilliad fx, f dash x, yn haflu 0.4 dim 4 lluosi 1.5 i'r pŵer x. 1.5 i'r pŵer x eto, ac hefyd yn gallu cyfiawnhau hyn gydag algebra. Yn gyffredinol, os yw a yn fwy na 0, a bod fx yn haflu a i'r pŵer x, bydd f dash x yn c lluosi'r a i'r pŵer x yna. Lle mae c yn gysonyn sy'n dibynnu ar gwerth a c yw graddiant y gromlin ar y pwynt lle mae x yn 0, neu yn gyfatebol gwerth f dashed 0 yw c. Dywedir hyn ar gyfer y gromlin yn haflu a i'r pŵer x bod y graddiant ar unrhyw bwynt mewn cymhareb i werth a ar y pwynt yna. Yn anffodus, nid yw'r canlyniad yma o ddefnydd os nad oes gennym dabl i ddangos sut mae'r gwerth c yn amrywio gyda gwerth a. Ond mae yna ffordd o gwmpas y broblem. Dechrau gyda darganfod gwerth a, byddai'n rhoi gwerth c i ni sy'n haflu 1. Na beth ni'n mynd i drial darganfod. Rydym angen gwerth a fel bod f dash f a. Os yw fx yn haflu a i'r pŵer x, bydd f dash x yn hefyd yn a i'r pŵer x, bydd y c yna yn 1. Felly mae gyda ni yma nawr cromlin lle mae gyda ni fx yn 2 i'r pŵer x. 2, a ni'n mynd i symud y 2 yna lan i gwerth 4. So bydd 2 yn mynd i symud i 4 gyda cynnydd o 0.1. Felly y graddiant, amcan y graddiant yw'r linell las, a dyna'r fformula am amcan y graddiant. Felly f x plus tymor bach minus fx rannu gyda'r tymor bach yna. A mae hwnna'n rhoi ni i'r gwerth yma, fel oedd gyda ni yn y fideo blaenorol. Felly os symudwn ni a nawr, fel i ni mae a yn symud, ni'n gallu gweld bod y graddiant a'r gwerth c yn mynd heibio i 1. Mae'n dod nôl nawr a deiffau i y pwynt 1, a mae hwnna pan mae, dyna ni, pan oedd x tua 2 pwynt rhywbeth. Symud gwerth a mynd nawr i 2.6 ac a max i 2.8. A wedyn mynd lan mewn cynnydd o 0.01. A gen i weld sio mae hwnna yn gweithio. Felly chi'n gallu gweld y graddian, a ni'n chwilio le mae y c yn haflu 1. Fyna. Rhywle, yn i mlaen i'r diwedd a nôl. Felly, fyna. 2.7 rhywle. So mynd yn agosach mewn, ni'n mynd i fynd o 2.7 nawr i 2.75. A cynnydd yn 0.1. A gen i weld sio mae hwnna'n gweithio. Cofiwch ni'n chwilio am lle mae ni wedi mynd heibo fyna, lle mae c yn 1. A nôl tam bod ni'n cyrraedd fyna ish. Rhwng
2.71 a 2.72. Felly os ddewn ni 2.7 i 2.72 a mewn cynnydd o 0.01, i ni gael gweld beth sy'n digwydd yma. Cofiwch ni'n chwilio am C yn 1. Fyna. Gwelwn bod ar y gwerth ar gyfer A sy'n 2.72 i 2 ledigol, sy'n ar priodwedd bod graddiant Y yn haflu A i'r pŵer X hefyd yn A i'r pŵer X. Felly, dynodir yr rhif yma i fwy o lefedigol fel 2.718281 ac yn y blaen gan y lythyren E. Hwn yn rhif pwysig fel yr rhif pi, gan ddo werth benodol. Felly mae yna rhif E, sy'n tua hwnna, sy'n bodloni Y yn haflu E i'r pŵer X, yn golygu bod D ydi X, sef y graddiant, hefyd yn E i'r pŵer X. Enghraifft 1. Darganfyddwch ddeilliad pob un o'r ffwythiannau yma. Felly mae E i'r pŵer X gyda ni yma, a gallwn ni ddifferu'r holl fynegiad. Felly, ar gyfer A, sy'n 7 E i'r pŵer X minus 4, mae 7 E i'r pŵer X yn aros yn 7 E i'r pŵer X, a mae'r minus 4 yn diflannu. Ar gyfer B, mae gyda ni 2x cube minus 5 E i'r pŵer X plus 9. Felly mae 2x cube yn mynd yn 6 x sgwar, 3 llos i 2, a'r E i'r pŵer X yn aros yn E i'r pŵer X. Felly minus 5 E i'r pŵer X a'r 9 yn diflannu plus 0. Nawr, ystyriwch darganfod graddiant E i'r pŵer 0.2x. Felly mae rhif dyn ni nawr yn y pŵer. Felly edrychwn ni ar yr graff yma, GeoGebra yma, a gewch chi weld beth sy'n digwydd. Felly dyna gromlin ar gyfer amcan y graddiant ar un glas. A wedyn ar y pwynt 0, 1, mae'r graddiant yn 0.2. Ar gyfer y pwynt 1, 0.244 yw e. Gyfer y pwynt 2, 0.298 yw e. Ar gyfer pwynt 3, x yn 3, 0.364 yw e. Ac ar gyfer y pwynt x yn 4, mae gyda ni 0.445. Felly, beth sy'n digwydd yma? Dyn ni'n gallu gweld patrwn. Wel, mae'r un cynta yn 0.2 lluosir gwerth Y. Yr ail un yn 0.2 lluosir gwerth Y. Y trydydd un yn 0.2 yn lluosir gwerth Y cyfatebol. Y pedwerydd un, neu lle mae x yn 3 nawr, mae gyda ni 0.2 lluosi 1.82 ar un ola, x yn 4, mae gyda ni 0.2 lluosi'r gwerth Y ar gyfer x yn 4. Felly ym mhob sefyllfa, mae graddiant y gromlin yn 0.2 lluosi gwerth Y a pwynt P. Felly mae graddiant gyda hafaliad A yn haflu 0 E i'r 0.2x a graddiant 0.2 lluosi E i'r 0.2x. Hwna ni wedi dihongli o'r crynodeb yr gwerthoedd yma. Felly dyna ni, os di fx yn hefru E i'r pŵer 0.2x, bydd f dashed x hefyd yn 0.2 lluosi yr fx. Trio ni rif gwahanol i weld ystyr fe'n cyfateb ar yr un gwahanol. Felly E i'r pŵer minus 0.5x, dyna'r graddiant, pwylliant y graddiant, a'r llinell werdd yw'r amcan y graddiant, maint amcan y graddiant. Felly yn 0 mae gyda ni minus 0.5, yn 1 mae gyda ni minus 0.303, yn 2 mae gyda ni minus 0.184,
yn 3, mae gyda ni minus 0.112 ac yn 4, mae gyda ni minus 0.068. Felly ydych chi'n gweld patrwn yma. Ar y pwynt 0, x yn 0, mae gyda ni minus 0.5, lliosu'r 1. Ar y pwynt x yn 1, mae gyda ni minus 0.5, lliosu 6.07, sef y gwerth y. Ar gyfer x yn hawl i 2, mae gyda ni minus 0.5, lliosu'r gwerth y yna. Ac ar gyfer x yn 3, mae gyda ni minus 0.5, lliosu'r gwerth y cyfatebol yna, a'r un peth am x yn hawl i 4. Felly yn gyffredinol, ym mob sefyllfa, graddiant y gromlin yw minus 0.5, lliosu gwerth y pwynt P. Mae'r gromlin sydd â hafaliad y yn hawl i pŵer minus 0.5 x a graddiant minus 0.5 lliosu pŵer minus 0.5 x, sef y ffwythiant gwreiddiol. A yn ffurfiol fx yn hawl i'r ffwythiant yna, ni'n cael f dash x yn hawl i minus 0.5 lliosu'r un ffwythiant. A dyma ni. Yn gyffredinol, gallu ni weld os yw fx yn hawl i pŵer kx, bydd f dash x yn k i'r pŵer kx. A gallwn ni ddefnyddio hwnna nawr mewn enghraifft. Felly, darganfyddwch d dx os yw am y 2 dyn ni'n neud. Felly, yr un gynta, 7 pŵer 2x minus 5 i'r pŵer minus 3x. Felly, yr un gynta, 7, a mae pŵer 2x yn differu i fod yn 2 pŵer 2x. Yr ail derm, minus 5, lliosu pŵer minus 3x, a minus 3 pŵer minus 3x. Tacluso, a ni'n cael 14 pŵer 2x, plus wedyn 15 pŵer minus 3x. A b, 5x sgwar yn differu fod yn 5 lliosu 2x i'r pŵer 1, a wedyn 3 lliosu minus 1 x i'r pŵer minus x. Mae minus 1x yn ei fyna fel pŵer, a wedyn plus 0 ar gyfer y 7. Tacluso, ni'n cael 10x yn hawl i plus 3 i'r pŵer minus x. Enghraifft 3. Darganfyddwch g dash 2 ar gyfer y pwynt x yn hawl i 2 os yw gx yn hawl i i'r pŵer 3x bracket 2 minus 10 i'r pŵer minus 2.5x. Felly llosi hwnna mas, ni'n cael felly 2 pŵer 3x, a 10, mae x i'r pŵer 3x, llosi x i'r pŵer minus 2.5x, a ni'n adio'r indexau, ni'n cael i'r pŵer 0.5x. Felly nawr ni'n gallu differu, a ni'n cael 2 lliosi 3 i'r pŵer 3x, minus 10 lliosi 0.5 i'r pŵer 0.5x, tacluso, a ni'n cael 6 i'r pŵer 3x, minus 5 i'r pŵer 0.5x. Gosod 2 mewn, a ni'n cael 6 i'r pŵer 6 wedyn, minus 5 i'r pŵer 3. A mae hwnna tua 2,407. Enghraifft olaf fan hyn. Nawr, darganfyddwch hafaliad y tangiad i'r gromlin. Felly ni'n mynd i wneud un peth, o'n i moyn y tangiad ar y pwynt lle mae'r gromlin yn crwydd ar eich elyn y. Felly ni angen yr x a'r y ar gyfer y pwynt yna. X yn mynd i fod yn 0, felly mae y yn mynd i fod yn pŵer 0 yn 1, felly y yn mynd i fod yn 12 ar y pwynt yna. Ddod o hyd i tangiad y gromlin, mae rhaid ni ddod o hyd i'r graddiant a gosod y pwyntiau, yr cyfesurynau mewn gyda fe. Felly graddiant gynta, felly 4 lliosi 2 pŵer 2x plus 3
Lluosi minus 2 e pwer minus 2x plus 0, tacluso. Mae gyda ni 8 e pwer 2x minus 6 e pwer minus 2x. A ni angen pan mae x yn 0, felly gosod x yn 0, a ni'n cael 2. E pwer 0 yn 1, felly y graddiant yn mynd i fod yn 2. Gallwn ni fod yn gwneud y minus y1 yn hawl i m x minus x1, ond ni'n gwybod bod e'n mynd trwy'r rhyngdoriad y chelyn y yw 12, felly ni'n gallu ysgrifennu'r hafaliad yn syth fel 2x plus 12.